إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويكفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله إخواني وأخواتي في الله رحماني ورحمكم الله كتاب هري هري إني دنيمالا إني adalah hari-hari yang harusnya kita sangat bahagia. Kenapa? Karena hari-hari ini adalah merupakan hari-hari yang sangat mulia. Walillahil a'la. Kalau kita diberi hadiah oleh seseorang, kita sangat senang, bahagia. Diberi hadiah sama misalkan seorang istri diberi hadiah sama suaminya atau laki-laki diberi hadiah sama manusia Kita sangat senang. Ya. Yeah. Di pasar ada diskon. Semua senang rebutan. Nah, di hari-hari ini khotib hari-hari yang Allah Subhanahu wa taala habarkan lewat sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau lewat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa amalan-amalan kita ini lebih besar pahalanya daripada jihad fisabilillah amalan yang kita lakukan, zikir kita, baca Quran kita, sodakoh kita, kemudian solat kita, ini nilainya lebih besar daripada jihad fi sabilillah. Dalilnya adalah sebuah hadis dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min ayamin Al-amal salih fihi na ahabu ilallah min hadhil ayamil ashar. Tidak ada hari-hari yang amal salih itu lebih dicintai oleh Allah daripada 10 hari pertama bulan Dhuhr hijjah. Kalau ini yani para sahabat bertanya ke Rasulullah SAW, ya Rasulullah, walal jihad fi sabillillah, wahai Rasulullah, apakah demikian juga dengan amalan jihad fi sabillillah? Rasulullah SAW menjawab, walal jihad fi sabillillah demikian juga dengan amalan jihad fi sabilillah. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi syai'. Kecuali kata Rasul, seseorang yang keluar keluar untuk berjihad, dirinya keluar, bersama hartanya dia bawa dan dia tidak pulang sama sekali. Ini menunjukkan ikhwan fillah bahwa amal-amal saleh yang dilakukan oleh hamba Allah di hari-hari ini itu sangat besar nilainya di sisi Allah. <tuh> Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَرَبُّكَ yakhluqu ma yashaa wa yakhtar." Dan rabb mencipta apa yang dia kehendaki dan memilih. Maksudnya yakhtar di sini, Allah memilih dari hamba-hambanya dari apa yang Allah ciptakan dan Allah melebihkannya daripada yang lainnya sesuai dengan kehendak Allah. Dan banyak hikmah di balik itu. Allah SWT telah menciptakan manusia. Allah lebihkan para Nabi dan Rasulnya. Di atas seluruh manusia. Allah ciptakan tempat. Allah lebihkan Mekah. Khususnya Masjidil Haram. Dari masjid-masjid yang ada di atas muka bumi ini. Kita solat di Arbarqah. Di masjid yang kita cintai ini. Sekali dapat satu. Kita solat sekali di Masjidil Haram, berapa kita dapat ikhwah? Seratus ribu kali lipat. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan masa zaman. Demikian juga Allah Subhanahu Wa Taala melebihkan sebagian waktu dari waktu-waktu yang lain. Di antaranya di hari-hari ini. Di sepuluh hari pertama bulan Dhuhr Hijjah yang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, والفجر وليال عشر وليال عشر لم يسبق له ما لا مقصود يا تفسير دليل ابن عباس تفسير ابن الزبير ثم مجاهد مردين ابن عباس ثم ابن كثير رحمه الله وابن القيم مقصودا هاري برطام أبولا ذو الحجة Oleh karena itu, ikhwan fillah jangan kita sia-siakan. Kita berbanyak zikir. Dan disyariatkan kita mengucapkan takbir mutlak di hari-hari ini dari awal bulan Zulhijjah sampai tanggal 13 bulan Zulhijjah. Takbir Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil ham di motor kita di mobil kita di rumah di jalan di pasar ya, takbir sendiri dan tidak mesti bukan tidak mesti tidak berjamaah tidak berjamaah kita besarkan nama Allah Subhanahu wa taala dan amalan yang sedikit dinilai di sisi Allah di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini lebih besar daripada jihad fisabilillah yang kita anggap sedikit. Ya fillah rahimani rakumullah. Kita sekarang memasuki pelajaran yang ke-39. Tentang talabul ilmi syar'i. Ya. Tentang menuntut ilmu syar'i. I. Penulis rahimahullah berkata, الحرص على طلب العلم الشرعي افضل بكثير من الحرص على طلب المال وافضل بكثير من الحرص على الدنيا وما فيها semangat untuk mencari ilmu syar'i lebih utama ya jauh lebih utama dari mengumpulkan dunia dari semangat kita mencari harta lebih, sema, lebih jauh lebih utama daripada semangat kita mencari dunia. Allah berfirman di surat Al-Kahfi ayat ke-46. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu خير عند ربك ثوابا وخير املا المال والبنون زينة الحياة الدنيا هرتادا انا انا ايتو رياسا كيدوبان دنيا كات الله والباقيات الصالحات Wal baqiyatus salihatu amalan-amalan yang kekal lagi amal-amal yang saleh khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala lebih baik di sisi Rabbmu dari sisi pahalanya dan lebih baik dari apa yang kita harapkan jadi apa yang kita harapkan kelak di hari kiamat di sisi Rabb kita adalah amalan baik kita. Adapun al-mal wal banun zinatul hayati dunya kata Allah. Harta dan anak-anak hanya sekedar perhiasan kehidupan dunia. Ini bukti dan ini dalil bahawa semangat mencari ilmu syar'i lebih utama dari semangat mencari harta, semangat mencari dunia, bangga-bangga dengan anak. Karena Allah berfirman di ayat ini, al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. Kemudian kata Allah, wal baqiyatu as-salihatu khairun. Amalan-amalan yang baqiyat, baqa, yang kekal. Yang amal-amal yang soleh itu lebih baik di sisi Rabbimu berupa pahalanya dan harapan yang sangat besar yang lebih baik daripada itu semua. Kemudian kita perhatikan juga perkataan Syekh Wallahu tabarak wa ta'ala lam ya'mur rasulahu sallallahu alaihi wasallam an yatluba mazidan minal mali au mazidan minal jahi Inna ma'amarohu an yatlu mazidan mazi min al ilmi syar'i. Allah Subhanahu wa Taala tidak memerintahkan nabinya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk minta padanya, untuk berdoa kepadanya supaya ditambahkan harta, supaya ditambahkan jah kewibawaan di depan manusia. Tidak. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar Allah memberikan tambahan ilmu syar'i kepadanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan orang yang paling bahagia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surat Thaha ayat 114 Allah berfirman wa qur rabbi zidni ilma wa qul dan ucapkanlah Allah berfirman kepada Nabi Muhammad wahai Nabi Muhammad wahai Muhammad qul katakan maksudnya ucapkan ya doa Rabbi wahai Rabbku zidni ilma tambahkanlah untukku ilmu Allah enggak perintahkan, wahai Nabi Muhammad, tambahkanlah harta ya mintalah tambah dunia tapi tambah apa ilmu ilmu itu dasar dari semua kebaikan dan sumber dari semua kebaikan oleh karena itu di sini penulis berkata wa kana sallallahu alaihi wasallam daiman idzan sarafa min salatil fajri yaqul Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Oleh karena itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata beliau, setiap kali selesai salat subuh di pagi hari itu di antara doa pagi, Nabi selalu sallallahu alaihi wasallam yakni daiman itu artinya selalu selalu berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, sesungguhnya aku minta kepada Engkau ilmu yang bermanfaat. Lihat, Nabi SAW selalu berdoa seperti itu di pagi hari. Ya. Yeah. Waris kon dan rizki yang baik, wa amalan mutakabala dan amal yang diterima olehmu. Semoga kita bisa mengamalkannya, ikhwafillah. Kalau kita tidak dapat di pengajian di sore hari ini atau di malam hari ini kecuali ini kita praktekkan di pagi hari setiap paginya cukup. Boleh pulang. Ya, yeah. Apa yang dizikirkan oleh Nabi, apa yang didoakan oleh Nabi setiap paginya? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, sesungguhnya aku minta kepada engkau ilmu yang manfaat, rizki yang baik, dan amal yang diterima. Ini selalu kata ulama daiman Rasul sallallahu alaihi wasallam mengucapkannya di pagi hari setelah salat subuh di pagi hari mudah-mudahan kita enggak lupa lagi kita berdoa dengan doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kemudian Syekh rahimahullah berkata wa laqad imtana Allahu azza wa jalla ala rasulih sallallahu alaihi wasallam bin ni'matil ilm fahiya min a'zami ni'amillahi ta'ala. Allah Subhanahu wa taala telah ta memberikan karunia kepada Nabi Muhammad SAW dengan nikmat ilmu. Dan nikmat ilmu ini sebesar-besar kenikmatan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW. Di dalam surat An-Nisa ayat yang ke-113 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa anzalallahu عَلَيْكَ al kitaba wal hikmah" Dan Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepada engkau al-kitab, yakni Al-Quran, wal hikmah dan hikmah. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Dan Allah mengajarkan ilmu kepada engkau tentang apa yang sebelumnya engkau tidak tahu. Wa kana fadlullahi alaika 'azima. Dan karunia Allah ini kepada engkau sangat besar sekali. Ya, ketika Allah menghabarkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah turunkan Alkitab kepada engkau wahai Muhammad. Allah turunkan al-hikmah kepada engkau. Kemudian Allah ajarkan kepada engkau apa yang engkau tidak ketahui sebelumnya. Kemudian Allah berfirman, "Wa kana fadlullah 'alaika 'azima." Fadlullah, ilmu itu merupakan karunia Allah yang besar. Oleh karena itu ikhwan fillah. Kita jangan kendor untuk belajar. Jangan patah semangat untuk belajar. Para sahabat masuk Islam ada yang umur 40 tahun, ada yang umur 60 tahun, ada yang sudah tua. Tapi enggak kendor untuk nuntut ilmu. Enggak kendor untuk membaca Al-Qur'an. Ya. Oleh karena itu ikhwat fillah, kita harus semangat. Karena ilmu ini sesuatu yang sangat-sangat besar, karunia Allah yang sangat besar. Kita belajar, kita baca, kita dengarkan ceramah, kita hadiri majlis ilmu, eh, okay. kemudian kita hafalkan Quran, hafalkan hadis, isi waktu kita dengan ini. Kita kurangi kegiatan kita di media sosial itu, ya kalau belum bisa meninggalkan. Kita baca yang manfaat, ni yani Al-Qur'an dan Sunnah. Cari kawan-kawan yang baik ya, kawan-kawan yang mendorong kita ingat Allah, ingat akhirat. Walaupun rewel enggak apa-apa. Ya. Karena ada sebagian kawan kita yang ingin kita ini baik, dia rewel nasihatin terus. Ya. Nasihati ingat Allah, ingat salat, ingat akhirat, rewel. Mungkin sekarang kita belum terasa nasihat teman kita ini yang baik nih. Mungkin belum dianggap dianggap sama kita, tapi suatu saat di saat kita sendiri, di saat kita mau mati atau mau meninggal, nasihat teman kita ini adalah nasihat yang sangat berharga buat kita semua. Ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala sendiri-sendiri. Dan langkah zaman sekarang kawan-kawan yang baik yang ingin bersama antum di surga. Yang ingin kebaikan kita, oleh karena itu ketika kita mendapatkan kawan kita yang rewelnya tentang masalah akhirat, pegang dia. Ikhwati fillah rahimani wa rahimakumullah. Kita lanjutkan di halaman 454. Syekh rahimahullah berkata, "Wa Rasuluna sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashhabihi ridwanullah alaihim ajma'in An al-hirsu ala talabil ilmi syari afdalu min al-hirsi ala jam'il mal." Rasul kita sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan kepada para sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam murid ajmain bahwa semangat nutut ilmu ini lebih utama daripada semangat mencari harta, semangat mengumpulkan harta. Beliau sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di sini nomornya 803. Ya. Fa anuqbata ibni amir radhiyallahu anhu qaal dari Uqbah bin Amir semoga Allah meridai beliau dia berkata kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi suffah Rasul sallallahu alaihi wasallam keluar menemui kami ketika kami berada di Suffah di Masjid Nabawi Suffah ini tempatnya orang-orang miskin dari kalangan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Suffah tempat di mana para sahabat tinggal di situ sahabat tidak punya rumah ini daerah ni masjid depan ni eh, di daerah situnya Sufa itu. Ya. Yeah. Kemudian Rasulullah SAW bertanya, "Ayyukum yuhibbu ay yaqdu wa kull yawmin ila budhan aw ila al-aqiq fayati minhu bi naqatayn kauma wayni min ghairi aw, aw fi ghairi ithmin wala qat'i rahimin?" Siapa di antara kalian yang mau kata Rasulullah SAW pergi ke lembah Buthan atau pergi ke lembah Aqiq. Kemudian pulang membawa dua onta yang gemuk-gemuk. Tanpa melakukan dosa, tanpa melakukan putus tali silaturahim. Jadi pergi ke lembah Buthan atau lembah apa? Aqiq pulang nenteng, bukan nenteng ya. Apa namanya? Nuntun ya. Nuntun dua onta yang gemuk-gemuk, dua onta Onta di zaman itu adalah sebuah tunggangan yang besar, yakni tunggangan yang istimewa di zaman itu. Ya. Kalau misalkan di sini Pak Agus mudir, ya, bilang ke antum, siapa yang datang ke Masjid Al-Barkah ini, pulangnya silakan ngambil dua motor PCX. Ah, bawa silakan tuntun. Hmm? Ya tidak. Ecek -e kalah sama onta di zaman itu ya. Di zaman itu. Silakan bawa. Syaratnya belajar di masjid ba'da maghrib sampai isya. Enggak boleh keluar, enggak boleh di luar. Anda yakin, akhi, qoblah subuh sudah pada di sini semua. Ya tidak? Jangankan motor yang seperti tadi ya, untuk rebutan yakni dua kilo beras, orang rebutan sampai ngantri jauh, ya kan? Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada para sahabat Rasul Sallallahu Alaihi yang di tadi, mau tidak di antara kalian tiap hari eh, pergi ke lembah Buthan atau lembah Akik, pulangnya bawa dua onta yang gemuk-gemuk, dua onta dan tanpa melakukan dosa. Tidak juga memutus tali silaturahim. Berapa banyak orang yang cari rezeki akhir sampai melakukan dosa, sampai lupa keluarga, putus tali silaturahim. Ya. Okay. Kemudian para sahabat menjawab, uh, kulna kami menjawab, ya Rasulullah, nuhibbu zalik. Wahai Rasulullah, kita semua mau كتاسمو مغنين كنيا كتاسمو مغنين كنيا يا رسول yeah? قال الرسول صلى الله عليه وسلم من جواب أفلا يد أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين وثلاث خير له من ثلاث وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل Kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, tidakkah salah satu di antara kalian pergi ke masjid? Fyiaklam. Kemudian dia mengilmui, atau dia membaca kata Rasul dua ayat dari kitab Allah, itu lebih baik daripada dua onta yang gemuk-gemuk. Tiga ayat dari kitab Allah, itu lebih baik daripada tiga tiga onta yang gemuk-gemuk. Empat ayat dari kitab Allah, itu lebih baik daripada empat empat onta yang gemuk-gemuk. Wa min a'dadihin min al-ibil kata Rasul. Sejumlah ayat yang dibaca itu lebih baik daripada sejumlah unta yang gemuk-gemuk yang kalian bawa. Ini menunjukkan apa? Bahawa belajar agama, belajar din, belajar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala tidak ditandingi dengan dunia. Jadi kita yang merasa ragu, baik kita yang merasa rugi, ragu dan rugi. Ya. Kalau meninggalkan bisnisnya untuk belajar agama, perhatikan hadis yang mulia ini. Ya. Tijarah yang besar. Pahala yang besar. Enggak ada apa-apanya dunia. Ini kekal. Ma indakum yanfat wa ma indallahi baqata Allah. Yang ada pada sisi kalian yanfat, hancur, habis, tidak kekal. Apa inna lillah baqin dan apa yang di sisi Allah kekal. Di sisi Allah kekal. Yang ada pada kita habis. Yang ada di sisi Allah kekal. Ya. Sibukan kita, ikhwan, bisnis sampai lupa waktu. Orang kalau dikejar atau mengejar dunia, semakin dikejar, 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 dikejar semakin enggak puas. Karena Rasul SAW berkata apa? Kalau manusia punya dua lembah emas, labtaga lahu Dia akan mencari yang ketiganya, ketiga dari lembah itu. Tak puas-puas. Dua lembah emas, bukan semeja ini. Kalau meja ini semuanya emas, kaya enggak orang? Kaya. Ya, itu lembah satu, dua emas semua isinya. Tak puas tu orang. Cari yang ketiganya kata Rasulullah SAW. Orang bisnis, awalnya ribuan, puluhan ribu, ratusan ribu, kemudian ya, nih, jutaan, puluhan juta, ratusan juta, miliaran. Rugi kalau duduk sejam, dua jam di majlis seperti Atom rugi. Sudah dihitung berapa miliar atau berapa ratus ribu, berapa juta, berapa puluh juta, berapa ratus, ratus juta ruginya. Perlu diketahui oleh kita semua, kau fillah bawa belajar agama jauh lebih utama dari itu semua. Ulang, bawa dua ayat jauh lebih baik daripada antum bawa dua motor PCX, hatta mobil mewah. Eh, yeah. ini kata siapa? Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. <كزيمك> فإذا أتيت يا عبد الله إلى المسجد لتتألم آيتين من كتاب الله فذلك خير لك من ناقتين من أفضل إبل العرب نكت الشيخ أبا بلاك كومن نتاني مسجد يا عبد الله ويهنى الله ونتوب لا جاردو آية تري كتاب الله فذلك ما كتب اليوم كتب اليوم من dua onta yang onta itu sebaik-baik onta di masa itu onta Arab ya yeah. ini kata Syekh menjelaskan hadis tadi kemudian beliau menurunkan perkataan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an tentang mana yang utama ilmu atau mal mana yang lebih utama ilmu atau harta. Kita lihat. Qala Ali radhiyallahu an. Berkata Ali radhiyallahu an. Lihat ikhwah, agar kita yakin, saya yakin yakinnya bahwa ilmu itu lebih utama daripada harta. Bahwa kita yakin, saya yakin yakinnya bahwa ilmu itu jauh lebih afdal daripada mengumpulkan harta. Ali berkata, "Al ilmu khairun minal mal." Kata Ali. Ilmu lebih utama dari harta. Afdal. Al ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ini di antara perbedaannya. Di antara perbedaannya ilmu itu menjaga dirimu. Sedangkan engkau menjaga harta. Sahih? kita kita ketika kita punya ilmu, kita dijaga sama ilmu. Kita tahu di hari-hari ini misalkan ya Maksiat yang dilakukan oleh seseorang dilipat gandakan. Dengan kita tahu ilmu, kita menahan diri daripada perbuatan maksiat. Kita ke masjid supaya dapat pahala besar. Ya. Okay. Tapi kalau orang punya harta justru orang itu dibikin capek sama harta. Jadi budak harta. Ta'isa abdul dinar, ta'isa abdul, abdul, abdul dirham. Ya kan? Orang punya harta, disimpan harta itu. Di sebuah kotak. Dikunci. Kuncinya terbagus lagi. Kotaknya bagus lagi. Ya kan? Atau di lemari itu ada tempat penyimpanan harta khusus. Lemarinya dikunci. Ya kan? Kemudian kamarnya dikunci juga. Kamarnya juga diletakkan di tempat yang orang tidak bisa menjamah. Enggak tahu kalau di situ ada tempat hartanya. Dan rumahnya berlapis. Rumahnya dikunci juga. Huh? Rumahnya dipagari. Pagarnya dikunci juga. Tidak cukup pagar, sewa, satpam, dan centeng-centeng yang banyak. Ha? Supaya jaga rumah itu. jaga Intinya jaga sebongkah emas, dua bongkah emas. Harta. Dijaga. Nah itu. Kemudian gaji si satpam itu kan. Rumahnya juga di, keluar dia. Untuk menjaga apa? Jaga harta. Dan dia khawatir rumahnya takut apa? Dimaling, ya kan? Khawatir kalau gempa ambruk rumahnya, Hah? hartanya hilang ludes kayak korun atau oh, korun. Nah, kita sekarang digoncang gempa kemarin, Wallah takutnya minta ampun kita sama Allah, Wallah takut. Takut nggak ya kawan? Yang nggak takut bohong. Semua kita takut, digoyang, digoyang. Anda lagi ngajar? Goyang maghrib, misalnya pada maghrib mau isya, pas mau isya. Takut semua orang. Itu baru goyangan kecil itu. Yang baru punya rumah baru, aduh jangan-jangan rumah saya hancur nih. Rumah di beli miliaran. Ya kan? Apalagi kalau ada berita misalkan dekat Jakarta sini, na'udzubillah. Gimana caranya rumah ini supaya enggak hancur? Dijaga rumah itu. Ya. Oleh karena itu sebaik-baik kita adalah kita tawakal kepada Allah. Serahkan sama Allah. Ya. Dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kata Ali, al-ilmu yahrusuk wa anta tahrusul mal. Ilmu menjaga engkau sedangkan kau jaga itu harta. Wal ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Kata Ali bin Abi Talib, ilmu itu hakim. Ilmu itu yang hukumi kita. Kita mau melakukan A atau B, kita lihat ilmu. Benar atau salah ini menurut ilmu ini? Ya, tepat atau enggak menurut ilmu? Sebagai hakim ilmu ini. Ya, kita semua dihukumi dengan il, ilmu. Antum kalau mau jual beli, tidak mengerti hukumnya, tanya ke siapa? Tanya ke ahlul ilm. Karena punya ilmu. Nih begini, begini, begini. Masalah rumah tangga, cerai, nikah, dan seterusnya. Kembali ke siapa? Ahlul ilm. Ada hukum. Ada wanita cerai, baru dua bulan, nikah. Nikahnya saya tidak? Tidak tidak sah menurut siapa? Menurut Quran. Ya tidak. Dan siapa yang bisa menjelaskan? Orang yang punya ilmu. Ilmu hakim. Yang menghukumi. Wal mal mahkum alaih. Sedangkan harta dihukumi. Harta itu dihukumi. Kita punya harta halal tidak nih? Ya tidak. Kita punya harta halal apa haram? Begitu. Jadi harta itu dihukumi. Wal mal tunkisuhun nafkah. Ini kata Ali bin Abi Talib. Harta berkurang dengan nafkah. Ketika kita keluarkan nafkahkan buat istri, buat anak, ya, buat bayar listrik, buat bayar pembantu, buat bayar satpam, buat bayar kerja kalau kita misalkan punya bisnis kurang tidak itu harta kurang kalau kita enggak, apa namanya bekerja harta bisa berkurang wal ilmu yaskub bin nafkah sedangkan ilmu bertambah dengan nafkah ilmu ketika kita ajarkan bertambah itu ilmu itu sahih Kalau kita punya ilmu, kita ajarkan tambah hafal, tidak tambah hafal, tambah kuat, tidak pemahaman, tambah kuat. Semakin semangat kita belajar, semakin semangat akhirnya bertambahlah ilmu itu, terus bertambah, bertambah harta berkurang, terus berkurang, terus. Apalagi orang yang tidak kerja, apalagi wanita yang tidak kerja. Antum kasih harta ke wanita atau ke istri antum, enggak kerja itu istri. Habis enggak itu harta? Habis. Ya kan? Di awal bulan gini lagi istri antum. Mana, Bang? Ya enggak? Mana uang nafkah? Loh, tadi sudah dikasih. Bulan yang lalu, iya bulan yang lalu habis. Jadi ya, enggak? Antum enggak bisa berkata Udah dikasih, Tidak. Harta itu berkurang. Akhir bulan habis. Laki-laki siapkan buat nafkah istri. Kan gitu, karena harta berkurang. Harta itu berkurang. Wa qala Ibnuz Zubair ibnu Abi Bakr Ibnuz Zubair bin Abi Bakr berkata. Kataba ilayya Abi bil Iraq. Bapakku ayahku menulis surat kepadaku di Irak. Ya. bil ilmi fa innaka in iftaqarta kana lakamalan. Wajib bagi engkau untuk belajar ilmu, nuntut ilmu, mendapatkan ilmu. Karena jika kau orang miskin, jika kau fakir, maka kau punya mal, punya harta dengan ilmu itu. Dimanapun orang yang berilmu itu biasanya enggak susah. Dimanapun dia dibutuhkan orang yang berilmu itu. Orang punya keahlian dibutuhkan tidak? Dibutuhkan. Punya mal kalau fakir. Wa in istaghnaita kana laka jamalan. Kalau kau kaya, kalau kau orang kaya dan ada ilmu itu membuat kau semakin indah. Jamal ya orang kaya punya harta semakin indah anda kehidupannya semakin indah kehidupannya dah kaya masya Allah berilmu lagi ya tapi sudah fakir miskin enggak mau belajar <tuh> la haula wala quwata illa billah eh وقال بعض السلف berkata بعض Salaf, jika arad tad dunya fa'alaika bil ilmi wa idza aradta al akhirata bil ilmi. Kalau kau ingin dunia maka dengan ilmu. Menggapai dunia dengan ilmu. Ya. Dan kalau kau ingin akhirat dengan ilmu. Semuanya dengan ilmu. Dunia juga dengan ilmu. Coba cari dunia harus belajar macam-macam kan? sekolah dulu tuh. Sekolahnya juga sebelum TK apa tuh PAUD. Dari PAUD TK. Ya kan? Habis itu SD, habis itu SMP, terus belajar. Habis itu kuliah, kuliahnya ngambil ke jurusan, jurusan ini, jurusan itu dan terus terusnya. Kemudian S2. Ya. Kemudian apa ilmu yang lebih dalam lagi ilmu tak khusus Ter, dalam bidang tertentu. Ya. Ilmu kedokteran saja meningkat tingkat macam-macam. Dengan ilmu, semua dengan ilmu. Belajar bahasa Inggrisnya. Ya kan? Keluar biaya mahal. Enggak cukup di tak, di satu tempat, cari kursus-kursus. Ya, berangkat kobra subuh, pulang habis isya. Karena untuk mendapatkan dunia tuh. Lihat. Cari dunia dengan ilmu. Cari akhirat pun dengan ilmu. Tak mungkin kita beribadah sama Allah dengan benar kecuali dengan ilmu. Kita ngerti akidah, harus belajar. Kalau mau ngerti ibadah yang sesuai sun, harus belajar. Jangan asal-asalan. Salat juga harus berilmu. Ya tidak? Salat takbirnya bagaimana? Allahu akbar. Ini harus begitu. Jangan begini takbir Allah. Ada sebagian orang takbirnya begini. Ini mau makan apa? Ya? itu. Jadi ada ilmunya. Semua ada ilmunya. Wa ana akul dan saya berkata. Saya di sini adalah penulis ini Syekh Abu Islam Toha Abdul Wahid, muridnya si Albani sudah meninggal rahimahullah. Beliau berkata, "Wa idza aradta dunya wal akhirata ma'an fa bil ilmi." Kalau kau ingin dunia dan akhirat bersamaan juga harus dengan ilmu. Mau dunia, mau akhirat, ilmu. Alaika bil ilmi ya man zahidta Aleyka bil almiyah, man terakta duros al ilmi, dan shaglat bil kil wal qal. Wajib belajar agama, wajib nutut ilmu. Wahai orang yang kurang suka dengan nutut ilmu, wajib nutut ilmu. Wahai orang yang disibukkan, kata beliau, dengan kil wal qal. Tahu kil wal qal? Tahu kil wal qal? Tidak. Dikatakan dan berkata, dikatakan, berkata, dikatakan, berkata. Bahasa Arabnya ya, tapi kalau diterjemahkan di kita, apa namanya itu? Ya, isu-isu, berita-berita, burung, ya, hoax, ya, yang itu bertebaran tuh di medsos tuh, ya, bertebaran di Facebook, bertebaran di... grup-grup bertebaran di medsos bertebaran itu hoax. Apalagi medsos sekarang isinya la haula wala quwata illa billah. Ya tidak. YouTube YouTube isinya macam-macam. Hmm? Isinya orang pamer rumahnya, orang pamer hartanya, orang pamer mobilnya, orang pamer apa lagi? Hah? Kehidupan dirinya, ngapain? Tidak mendidik. Kita generasi kita disuguhkan yang begitu tuh. Disuguhkan yang seperti itu. Dan itu yang disukai. Dan ini menunjukkan bahwa seperti ini keadaan kita itu. Seperti ini. Ya. Apalagi zaman politik kemarin ya. Tapi itu sudah selesai lah. Enggak usah dibahas lagi. Sudah selesai. Ayo itu. وإن لله وإن إليه راجعون عباد الله إن الحرص على طلب العلم الشرعي جهاد في سبيل الله بل هو أفضل الجهاد يا yeah. semangat يا ilmu علم الشرعي jihad جهاد في سبيل الله ah, nih يا kita pahami يا اخوان كتاب يا Semua semangat untuk berjihad. Orang mukmin enggak ada yang enggak semangat untuk berjihad. Mati di jalan Allah. Jihad kalimat yang suci, yang agung kita semua mengharapkan yang mati di jalan Allah. Kita perhatikan nih. Ya? Nuntut ilmu syar'i itu lebih utama daripada jihad fi sabilillah. Ya. Bal huwa afdalul jihad. Bahkan seutama-utamanya jihad nuntut ilmu syar'i. I. Apa dalilnya? Bisa antum lihat surat At-Taubah ayat 122. Karena jihad itu sendiri enggak akan mungkin tegak kalau enggak pakai ilmu. Ya. Kalau enggak ada ilmu jihad nantinya tidak tegak. Dan nanti jihad-jihadan ngawur jihadnya. Ngebom bunuh diri dianggap jihad. Ya tidak? ngebom hotel yang lagi enak orang tidur dianggap jihad. Ini karena apa? Tidak pakai ilmu, tidak punya ilmu. Nih. oleh karena itu tolabul ilmi afdalul jihad seutama utama jihad. Allah berfirman, "Wa ma kana al-mu'minuna Tidak sepatutnya bagi mukminin itu pergi semuanya ke medan jihad, ke medan perang. Falau la nafar min kulli firqatin minhum taifatan liyatafaqahu fid-din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun Mengapa tidak pergi dari tiap-tiap golongan di antara mereka beberapa orang liyatafaqahu fid-din untuk bertafaqquh fid-din untuk belajar agama menimba ilmu tentang agama Wali yunziru qaumahum idza raja'u dan agar memberikan peringatan kepada kaum mereka apabila mereka kembali wala allahum la'allahum yahzarun la'allahum yahzarun semoga mereka bisa memiliki hazard Bagaimana penjelasannya kita lihat fasamma rabbuna jalla wa 'ala talabil ilmi wal khuruji li talabihi nafiran Allah menamakan di ayat ini menuntut ilmu dan keluar nuntut ilmu disebut nafir. Ketika Allah berbicara tentang keluar berjihad di medan pertempuran disebut nafir, Allah juga sebut nafir keluar nuntut ilmu, sama-sama nafirnya. Lihat. maka kana al-mu'minuna liyanfiru. Yanfiru dari kata nafara yanfiru. Ketika berbicara tentang jihad liyanfiru Ketika berbicara tentang nuntut ilmu, lihat, falaula nafara. Artinya, keluar berjihad disebut nafara. Keluar nuntut ilmu disebut nafara. Artinya apa? Artinya sedang sama-sama berjihad. Oleh karena itu, ikhwan seseorang keluar dari rumah neng teng tas isinya kitab, buku tulis dan alat tulis. Karena senjatanya tolabul ilmi apa? Kolam, pena, sama buku tulis. Kemudian jalan dia ke masjid, duduk, nulis. Ini sedang berjihad di jalan Allah. Bahkan seafdol-afdolnya jihad. Ya. Wa qala Allah tabaraka ta'ala Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada rasulnya Fala tuti'il kafirin wa jahidhum bihi jihadan kabira. Surat Al-Furqan ayat 52. Janganlah engkau mentaati orang-orang kafir dan berjihadlah hadapi mereka dengan jihad yang besar. Jahidhum bihi. Hi kembali ke mana ikhwan? Dengan pedang? Enggak. Hi itu dengan Quran. Bihi kembali di situ kata ulama ahli tafsir bil Quran lawan orang-orang musyrikin, lawan orang-orang kafir dengan Al-Quran. Oleh karena itu, ketika seseorang mempelajari Al-Quran, dia baca, dia tadaburi, dan dia amalkan, dan dia ajarkan, dan dia dakwahkan, dia sedang berjihad. Dan sebesar-besar jihad, karena Allah SWT katakan apa? Jihad dan kabirah. Karena tidak semua orang sanggup melakukan hal ini. Kalau bertempur perang, semua orang siap. Bertempur perang, semua orang sanggup. Ya. Yeah. Tapi menjelaskan ayat-ayat Allah, menjelaskan hadis-hadis Rasul, belajar ilmu usul ini, usul itu dan seterusnya butuh waktu belajar. Dan butuh kesiapan, butuh dia tinggalkan yakni kenikmatan sebagian kenikmatan untuk belajar untuk ilmu. ya ini tidak semua sanggup ulama itu jangan dikira akhi jadi ulama masya Allah ya sudah jadi saja gitu tidak belajar ada ngapalnya ada nulisnya ada murojaahnya ada mutolaah karena ilmu ini amanah bukan seperti sebagian orang mang, apa se mendadak mentas di panggung bodoran, bukan. Ilmu agama disampaikan itu bukan bodor. Supaya orang bisa ketawa semua terhibur pulang habis itu lupa lagi apa masalah yang dia dapat. Tidak. Ilmu agama amanah. Rasul SAW bersabda, dalam hadis Sahih Abu Dawud dan yang lainnya jahidul musyrikin bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum lawanlah orang-orang musyrik itu berjihadlah menghadapi mereka dengan harta kalian ya dengan diri kalian dengan dengan lisan kalian lisan kalian itu menghadapi mereka dengan apa dengan ilmu dengan ilmu Wahai orang-orang yang mukminin! Sesuatu yang mukminin! Dan sesuatu yang mukminin! Dengan dengan dan sesuatu yang mukminin! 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 Dan bukan dengan modal nekat ya atau modal teriak atau modal retorika doang tapi dengan apa ilmu syar'i Rasulullah SAW alaihi bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah hadisnya sahih Man jaa masjidi hadza lam yatihi illa li khairin yata'allamuhu aw yu'allimuh Barang siapa yang mendatangi masjidku ini dia tidak mendatanginya melainkan untuk kebaikan yang dia pelajari atau dia ajarkan fa huwa bi manzilatil mujahidi fi sabilillah orang ini kedudukannya seperti mujahid fi sabilillah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man jaa li ghairi dzalik fa huwa bi manzilatil rajuli yanzuru ila mata'i ghairihi yang datang ke masjid bukan tujuan seperti yang tadi disebut seakan-akan dia adalah seseorang yang sedang melihat harta milik orang lain. Oleh karena itu, Ikhwan Fila, niatkan kita ke masjid untuk belajar, untuk mengajar. Kalau kita belajar, belajar. Kalau kita ngajar, ngajar. Yaqul Abu Darda, Abu Darda berkata, Abu Darda berkata dalam kitab Jami' Bayanil Ilmi, Ibn Abdul Barr, Man ra'al ghudwa war rawaha fi talab al ilmi laysa bi jihad faqad naqasa aqluhu wa Bisa kita catat ini perkataan beliau, perkataan Abu Darda. Orang yang menganggap kata Abu Darda berangkat dan pulang artinya pulang pergi dari rumahnya ya. Keluar rumah, berangkat kemudian pulang lagi untuk nuntut ilmu bukan bagian dari jihad maka akal orang itu kurang akalnya ku, kurang ya akalnya kurang jadi nuntut ilmu kita keluar dari rumah dalam rangka nuntut ilmu syar'i ini bagian daripada jihad fi sabilillah dan sebesar-besar jihad. Makanya tidak aneh kalau zaman dulu ikhwan, sampai kaum salaf itu berjalan ya, satu bulan untuk mengambil satu hadis. Jabir bin Abdullah dari Madinah, akhi. Dia dengar di Syam ada sahabat yang punya satu hadis yang belum dia dengar langsung. Apa yang dilakukan? Dia katakan fabtatu bairon. Saya beli unta. Coba beli unta dia. Beli unta, kemudian kata fasyaddatu alaihi rahli. Aku ikat kan perbekalan di atasnya. Kemudian dia bilang, Sirtu ilahi syahran. Saya datang ke Syam satu bulan. Satu bulan datang ke Syam. Di zaman dulu, anda bisa bayangkan kan? Di zaman dulu, Masya Allah, ya, panas, dingin, malam tidak ada hotel, tidak ada penginapan, tidak ada hotel bintang lima, yang ada hotel bintang seribu. Tidur seadanya, akhi belum ada begal ya yeah. jalan datang ke sambar satu bulan tuh kemudian singkat ceritanya ketemu di rumah itu ternyata dia ketemu sama Abdullah bin Unais berpelukan dua-duanya pelukan karena sahabat kemudian dia bilang ada aku datang kemari karena ada satu hadis yang aku belum dengar hadis itu ada, ada pada anda saya khawatir saya mati duluan atau kau mati duluan sebelum mendapatkan hadis itu Habis itu pulang lagi. Subhanallah. Rihla dalam rangka mencari satu hadis. Kita sekarang banyak alasan kalau kalau ilmi. Ya. Malas. Padahal majlis ilmu guru-guru kita paling banter sekitar kita ini satu jam setengah, dua jam, atau satu jam, atau setengah jam. Atau sebagiannya karena mungkin sering dekat dengan apa? Roja. Ya. Jadi malas-malasan ini fitnah fitnah. Anda perhatikan, sebagian ikhwah asalnya semangat tu dekat dengan yani di yayasan yayasan, enggak di sini saja, di mana mana, mau dekat dengan tempat yang bagus katanya. Sudah nyampe situ, lupa tu. Malas tolak buli lagi, ya, malas ke masjid, lupa dengan tujuan awal. Nah itu. Padahal orang-orang yang jauh itu ingin sekali ذكر الدكتور مجلس علم لا حول ولا قوة إلا بالله نسجد من الأذان ستجد وقال ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس رضي الله عنهما بركاته أفضل الجهاد من بنى مسجدا يعلم فيه القرآن والفقه والسنة التوبة تن bukan yu'allimu ya yu'allamu afdalul jihadi man bana masjidan yu'allamu fihi Qur'an, wal fikhu was sunnah seutama-utama jihad adalah orang yang bangun masjid ah ikhwan seutama-utama jihad itu orang yang bangun apa masjid kemudian diajarkan di masjid itu apa diajarkan Quran diajarkan fikih dan sunnah. Antum yang punya fulus, cari tanah, bangun masjid, kemudian ajarkan di situ Quran, fikih, hadis. Itu zen, itu jihad besar. Itu jihad. Ya. Bagi siapa yang punya rezeki, karena banyak orang menyenyakan hartanya untuk pergi ke Eropa, pulang pergi habis. Ya. Enggak dapat apa-apa. Jadi kalau subhanallah duit itu dia kumpulkan, cari tempat yang kira-kira rame, ya, apakah dekat pasar atau pinggir jalan, dibebaskan tanah yang luas, parkirnya yang luas, ya, orang belajar agama di situ, wallah pahalanya terus mengalir, tidak? Dia meninggal, yang solat di situ, itu pahalanya mengalir buat dia juga, tanpa mengurangi pahala dia, kalau bahagia sekali itu orang. Anda kadang masuk ke masjid orang, ketika ada yang belajar Quran, belajar hadis, belajar fikih, Anda mikir, ini yang yang bangun masjid ini, itu pahalanya banyak. Subhanallah. Dia sudah meninggal, ngalir terus pahalanya itu. Itu orang yang paling pintar di antara kita itu. Tidak ada itu. Tidak ada orang yang paling cerdas kecuali dia itu. Ya, yeah. Dia bangun masjid di mana-mana, diisi pengajian. Ada yang bangunnya masjidnya di pinggir pasar supaya orang sholat terus di situ kan? Ada yang di tempat ramai dia beli tuh. Ada yang di desa, ada yang buat pesantren. Masya Allah hartanya berkah. Sebagian orang susah, dia bingung. Ini punya harta buat apa ya? Astagfirullah. Punya harta bingung. Dahulu Orang punya rumah banyak sana sini sana sini kosong itu rumah sebagiannya itu nanti diminta pertanggungjawaban sama Allah. Kalau dikosongkan akhi, ahsan dijual itu rumah. Dapat sekian miliar, beli tanah, bangun masjid. Ya tidak? Daripada jadi bumerang di akhirat ditanya, apa yang rumahnya? Sedangkan sebagian orang, rumahnya satu petak, nyewa lagi, isinya 12 orang. Yang tidak bersyukur sama Allah. Ya. Ayat itu. Ikhwanifillah, Itu jihad yang besar bangun masjid kemudian apa? Kemudian diajarkan ilmu agama ini jihad. Ini saja barangkali yang bisa kita sampaikan mudah-mudahan manfaat Subhanakallahumma bihamdika Ashhadu alaihi la a'la anta astagfirka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.